Mesilane on väsimatu tolmeldaja ja ta tolmeldab ühes väga paljude putukatega. Mis saab siis, kui üks oluline lüli maailma ökosüsteemist kaob? Vastust teab Tallinna Ülikooli teadur Liisa Puusepp. Püüa võtta väljakutse ja mõne oma igapäeva tegevuse juures mõelda, kuidas loodus sellesse panustanud on. Võtame näiteks sinu hommikusöögi. Kuidas sai võimalikuks, et said juua kohvi, panna pudru peale moosi või võileiva peale tomativiilu? Tänu tolmeldajatele. Kui tolmeldajad siit ökosüsteemist kaovad, siis ei jää see ilma mitte ainult tüütus sääsepininast, vaid ligi kolmandikust oma toidulauast. Ja see kolmandik sinu toidulaual on vaid kübeke kogu tervikust, millesse putukad panustavad. Neist sõltub 90% õistaimedest, peale kakao, kohvi, vaarika, ka erinevad maitsetaimed, ravimid, puuvill. Lisaks panustavad putukad mullaviljakusse ja selle hoidmisesse, on looduslikuks kahjuritõrjeks, mängivad olulist rolli teiste liikide toidulaual ja on hästi toimiva ökosüsteemi indikaatoriks. Seega, kui putukad elupaikade hävitamise, mürkkemikalide kasutamise ja kliimamuutuste tõttu hävivad, ei ole ka meie heaolu hoitud. Selle kõige valguses võta aega mõelda, uurida ja mõista, kuidas ükskõik milline sinu igapäevategevus on hoitud ja toetatud looduse justkui nähtamatute ahelate poolt ja kuidas sina saaksid panustada, et need ahelad ei puruneks.